Gosedarê delalî, ma ewro nika Fransa derîme, Fransa Strasbourg derîme. Başkanê Belediye Ovacığı îta ro. Vamo sifte xo ma rê nas kene de do. Kam o, kotî ra o? Bi xêr ama Fransa bira. Çitur a, wes a, rind a? Helmê ma de, ti se kena? Ti wes a, ma kî rind bi. Ama ewro Fransa îta jû panel esto. Îta de qesey kena, qeseykerdox a. Ama sifte xo ma rê nas kerdene de, kam a, kotî ra wa? Na, kam o ez, ez seredarî Pulurî yo. Ma namê Ovacığı Pulurî yo verde. Pulur vanê. Îşte, 30 o, nêjdî 50 serrî zaten. Ez kam o? Di tenê domanê mi estê. Zewicayî yo, ama 25, nêjdî 25 serrî hastane de ma gurîyo, sağlıkçı. Nika kî 4 serrî nêmo, belediye seredarîye Pulurî. Belediye Pulurî, ya. Durum çitur o nika? Yanî durumê belediye sima çitur o? Ya, belediye, durumê belediye zaf rind nîyo tabî. Yanî, ama ma, durumê ma ya da rind o ya da rind nîyo, ma aye ra seyr nêkî. Ma de gerek o miletê ma, qomê ma pîya ki gurîya, qomê ma ki, ma ki qomê ma ameyim ley jûbînî, pîya ki karî kerd, ma rê bes o. Durumê belediye ki pers kena, kamcî hatê ser pers kena, ma rê önemli. Çünkü hatê de devlet ser pers kena, zaf rind nîya. Evet. Zaf ya, ma rê dest nêerzanê ma. Ama hatê qomê ma ser pers kena, rind o çünkü ma bi qomê ma lej vindirîm, lej min de gurîyim, pîya karî key, arê ra rind a. Nika namê to pêro da, Tirkîye de milet nêzano, komunîst vanê. Komunîst başkan. Ti komunîst a? Komunîst a. Ma verdi ra bî, ma hên gureyên ki komunîst bî. Ama ma tam pers kena ez komunîst a, tam komunîst nîyo. Sosyalîst o. Yanî sosyalîst, devrimci yo. Çi vana î. Ama sero ke îso, o hata ke dugele komunîst nêbî, tu nêşkena henî komunîst bî. Çünkü yasa estê, kuralî estê, îza hata îza raye esta. Ana ma raa sosyalîzm ma ana pak nêkerda. Aslında de pak kim, de sosyalîst kim, zera tepîya beme komunîst. Ma, beme komunîst a. Tamam, wes war bi. Nika belediye sima de tabî heret ra gurna, hega de gurna, gan, îşte raa de gurna, îşte zarna de gurna. Nika tabî milet pers keno. Milet vano ke ya onu belediye başkanı serva zonê Kirmanckî, Zazakî serê doğa kar keno. Daha biza qurş estê çin ê. Yanî sar Ovacığı, ez vajin ki nuzu ya têde ya ki lete zonê ma qesey kenê, Kirmanckî, Zazakî qesey kenê. Ti se vana, çi kar kenê na het ser? Ya aslında siro ke ma amay belediye başkanı, yanî na dünya de çi eşli bî. Yanî savaş bî, deprem bî, her çi bî, olağanüstü bî, darbe bî. Zamanê ma de, yanî hata hemen hemen na dünya de çi kotîye esta bî. Zera tepîya ma îşte zonê xo ma, ma zonê ma stara ma wa, stara serê ma wa. Ma kî sinif kerdî yan mekteb kerd, yanî xo de di-hîrê tenî sinif kerdî zonê ma, zonê ma, Zazakî de. Muskit, Zazakî ama Kirmanckî ama pey de ma de kerd yasax. Pey de kerd yasax. Çünkü na devlet, yanî zonê ma û pîyê xo qesey kerdene yasax kerd, yasax nêverde. Ama ma kî hendî ki şikeyim, hendî ki kar amaye, kar, yanî gurê ma bî, hendî ki ma de ya diyağ eşt bî, ma kî zonê ma qesey kî. Ya da îşte sinif de ya da mekteb de doman, musneyim domano. Zonê ma. Zonê ma. Ama zaf, hani alaqa esta ya ki, enta de? Esta tabî. Alaqa esta ama yanî hendî nîya, nîta. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş nî zonê ma, ma kî wazîyem ki bimuskî. Ya, wes war bo. Nika na rozanê peyêne de Dêsim de birr vêsnenê, birr kam vêsnenê, çira vêsnenê, vana adir uza vêseno. Ma rê xeberanê peyêne çi qesey kena? Nêjdî 10-15 rojî yo îza de bir vêseno, tayê vêseno. Operasyon est, güvenlik vanî, îşte cayê de ke ju çîyê dî, hebe helîkopteran, hebe tîyarona nanê pira. Siro ke nayê pira kî çik vecînê, tabî sona. Çira nanê pay, za çi esto? Ya, yanî çi esto îşte, yanî îno ma rê vanê örgüt esto îza de vanê. Domanê örgütü îza de estê. Ma aye ra neyê pira vanê. Aye ra îza bombaran kenê. Hebe tîyarona, hebe bombarana sonê, çik cayê de ke çîyê ke dî nanê pira. Nanê pira, siro ke na pira kî, îşte eno kolî êndî bîyê wisik, îşte velg bîyo wisik, vas bîyê wisik. Çik de ke vecen, êndî îşte cenê pira adir, nêjî 10-15 rojî. Bir hem Xozat de, miletê Xozatî hem ma Pulur ra şîm, hem Tuncelî ra, Dersim merkez ra, Mamekîye ra, caona milet ama nêjî 10-15 rojî ra tepîya nika êndî yavaş yavaş îşte o adir êndî silayna. Ya, silayna, yanî dormî nîya, dormî değil, ama werte de nêşkîm. Ha, miletê ma adir silayna yanî, ne? Tabii, belê tabii. Dewlete ra tawa kes yardim nêkerd. Nê, nê. Ama na di roj ra raver îşte Valî Tuncelî vat ma hebe helîkopter, hebe uçax, hebe tire, hebe helîkopter. Ya, helîkopter bi uçax ama îşte o ke est ser van ama ma nêdîyen aslında. Ma ke siro ke ez şîyo, zat ke siro ke ma o adir dön kerd, asuro nîyamay. Ama ma ra tepîya kay ke şîyo nêzon. Ya. Wes war bun. Sağ ol. Qesê xo pîyen se vana ma rê? Sağ ol. Herkes ra ma de çîyê vanê. Zona? Vanê, herkes rêça xo dime ser. Gereko ma pêro, Kirmancî, devrimcî, kamî savana vato, gereko rêça xo dime ser. Yanî ma rêça xo dime ser vana. Na Strasbourg de, Fransa de, Almanya de ya da kot benê bibên, qomê ma kam esa, gereko na rêça ma dime ser. Wes war, Haq rajî bo. Wes war. Bira ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çutir a, wes a, rind a? Rind a, tu wes, tu se kena? Wes bi, Haq rajî bo, ez kî rind o. Ma ewro îta Fransa Strasbourg der mi. Ya. Tu kî da raşt ama. Ya. Kam a, tenê xo ma rê nas kerdene de. Ya, namê mi Wuşen o, ez Pilemorîye ra wane, Dêsim ra wane. Kamcî dewe ra wa? Wistam vanê. Wistam. Wistam, Pilemorîye de. Îşte na saate Îsvîçre de manon. Ya. Ez hukukçu yanî. Avukat a. Avukate nêkon ama hukukçu yanî. Hukukçu ya, tamam. Üniversitede öğretim görevlisi vanê. Ya. Ewro kî naza jû konferans esto, îşte konferans de mîgrasyon ser qesey keme. Sağ ol. Goç ser qesey keme. Zonê ma ser tawa qesey kena? Ma, belkî milet ke vat qesey ke, zonê ma de qesey kon. Na saate îta Fransa wa dîye, Fransa, Fransızca ma tenê kerd hazir ama çike wazenê de, yanî Kirmanckî qesey bîyo, sen mi? Zaf rind. Na Dêsim de, na rozanê peyên de birr vêsnenê. Birr vêsnenê, ya, ya. Sima tawa ser ta kar kenê, çi estê sima de? Ya, estê, farklı farklı dewe de milet ser gurîno. Ama tabii nika yurt dışı de en fazla tenê kamuoyu belkî biyarê têare. Fazla tuwa nêşkîna bikerê. Türkiye de muhîm o. Türkiye de îso ke însan bigurîyo uza, îso ke çîyê de îso îta se kena bike, îta tenê belkî de bilinç yeno têare, tenê kamuoyu yeno têare ama fazla yok ne. Ama medya de xunde fazla çin o. Çin o, ya. Berlin de mesela birr vêseno, Kaliforniya de, îşte Yunanistan de falan, herkes yine ser qesey keno ama memleketê ma de polîtîk o, memleketê ma de dewlet ebe xo vêsnena, coka nay ser qesey bikero. Ya. Wes war bo, qesê xo pê ma rê se vana? Ma wes war de, ma dewa kerd, ma ard me naza, ala rê qayt me çutir vêreno ra, înşallah, xunde ke zonê ma, çutir vanê, dêm dîya, qesey keme, vatena xo vame ora. Wes war bo, Haq rajî bo. Wes war de. Bira ma bi xêr. Ma bi xêr. Çutir a, wes a, rind a? Rind a, wes war be. Se kena, durum? Haq rajî bo, ez kî rind o. Ma ewro îta Fransa, Strasbourg der mi? Ya. Ewro îta panel esto. Zonê ma ra gêrî sen qesekerdox vejîno, başkan Ovacığı vejîno, avukat bira vejîno. Tu kî ta raşt ama, tu kotî ra yena? Ez hatî Montpellier ra yena. Yanî Fransa. Fransa de nîsena ro, Montpellier şehrî ra yena. Vat, Ovacık komünîst başkan êno. Miletê ma esto, ma kî vat, jiwanê xo rê wayîr vecîm. Komünîst başkanê ma amo, ma kî şîm, Xêr ama vajime. Dirê vajim to xêr ama. Na deqe ta dî. Çand serrî tera to? Ez 5 serrî tera. 5 serrî tera. Nî welat ra amay ta? Welat ra ya. Zonê ma hona rind qesey kena? Zonê ma, moa ma, pîyê ma qeşî kerdêne ma de. Ma kî aqilê ma de mand, hende ke însan çiqa qeşî keno, zonê xo ver ra nêkeno. Zaf. Ma na deqa miletê xo de vînîm, zonê xo kî qeşî ken. Tarek çarê ma bido, vêndî miletê xo, domananê xo de, çê xo de, sêdê xo de, teber de, zonê xo qeşî ken, wayîr vecî zonê xo. Destbera ma no yanî, zonê xo rê wayîr vecî. Ya, wa zaf, zaf raşt vat, Haq razî bo. Qesê xo pîya se vana ma rê? Valla memleketê xo rê wayîr vecîm. Ewro biranê ma vesnenê. Her ca ma 16 rocu memleketê ma werte adir do. Ayda de miletê ma, duyarlı miletê ma îşte şî o adir bir ber duyna. Îtarek selam bu înarê. Emeg înarê wes war biri piro. Wes war bu. Xatir bi to. Xatir bi. Kimsenin karışamayacağını da biliyor. Yalan onu şu anda yedirmeye çalışsam. Anam bu arı değil mi? Bu arı değil. Eşek arısı. Eşek arısı bu yani. Değil mi? Tabii. Aynı ya. Aynen, aynen. Yani bu hiç şey, doğada hiçbir şey yaramıyor. Ben şu karta yakın. He? Yok, yok. Şu üç metrede bir. Büyüyor. O sinek, evet, o siyah sinek, kara sinek merkezlerini büyüyor, pişiriyor. Bu iyi bak işte. Sayın Kürt kardeşlerimiz, yani böyledir. Hayır, onlarla büyüdük de biz o, ama genelde hep böyle hiç kimse böyle bir açıklama yapmadı. Buraya çalışanlar olarak. Benim başıma ne geldi? Bir dakika, bir dakika. Sayın Kürt kardeşlerim, sen nesin? Jeton düştü.